Neki dan tako hita čovjek ulicom, grabi pločnikom, žurnim poslovnim korakom. Poklopljen masnim šeširom sa spuštenim obodom, cipele čaplinske, svaka udara na svoju stranu, lice zaraslo i tužno, pogled zabrinu, pozdravlja Melkiora tako usput rastreseno i gotovo nehajno, kao da ga u tom danu po 5. puta susreće. Zdravo, Filipoviću! I grabi dalje ne osvrćući se. Melkior iznenađen stane i okrene se za čovjekom. Onaj tamo ne okreće se odmah. On tek konstatira da je ovaj stao. Tek trenutak kasnije, sve jednako hitajući, on se malko osvrne, tek od puke radoznalosti i ovlaš rukom domahne ej, zdravo, i nasmiješi se prijasno. No žuri se njemu, nema vremena za prijateljska ispitivanja o zdravlju i životu. Melkior jednako stoji zbunjeno, ne sjeća se ranijeg susreta s tim licem, a opet sjeti se da mu nije odzdravio i poboja se da se čovjek ne uvrijedi. Hjede čak za njim potrčati i razjasniti stvar, moliti za oproštenje. Ali onaj tamo zna šta se ovdje dešava, zna da ovaj stoji i da gleda za njim, pa stane i on i gleda Melkiora sa smiješkom čovjeka kojemu nije do smijanja.